Kapan ari, ado sikok hakim dateng ke Yesus untuk nguji Dio. Ujinyo, "Guru, apo yang mesti aku lakuke supayo aku idup selamonyo?" Jawab Yesus, "Apo yang tetulis di Perintah Allah?" Uji hakim tu, "Kasihilah Allah Tuhan kau dengan sepenuh ati, jiwo, kekuatan, samo akal budi kau. Terus kasihilah sesamo manusio pecak diri kau dewek." Uji Yesus, "Bener uji kau tu, gawekelah cak itu, biar kau bakal idup selamo-lamonyo." Tapi hakim tu nak mbuktike amen diri dio tu bener. Jadi dio betanyo lagi, "Siapo yang dimaksud sesamo tu?" Yesus nyawab makek sikok cerito. Ujinyo, "Ado sikok lanang Israel yang lagi dalem pejalanan dari Yerusalem nak ke Yerikho. Di tengah pejalanan, dio diserang samo sekelompok perampok. Perampok ni ngambek galo-galo hartonyo, abis tu wong Israel tu digeboki sampe amper mati. Terus perampok-perampok tu pegi ninggalke dio. Abis tu, ado sikok imam agama wong Israel yang kebetulan ngliwati jalan tu. Pas imam tu nyingok wong yang dirampok jugo digeboki tadi, dio pindah ke seberang jalan, terus dak diagukinyo wong yang butuh petolongan tu, jadi dio ngliwatinyo bae. Dak lamo abis tu, ado wong Lewi ngliwati jalan tu. Lewi tu ialah sikok suku dari bangso Israel yang bantu imam-imam di Rumah Agung Allah. Wong Lewi ni jugo pindah ke seberang jalan tu, terus dak diagukinyo wong yang dirampok jugo digeboki tu. Selanjutnyo, wong yang bejalan di jalan tu ialah wong Samaria. Wong-wong Samaria ialah keturunan campuran wong Israel samo wong-wong dari bangso laen. Wong Samaria samo wong Israel ni saling benci. Pas wong Samaria ni nyingok wong yang sekarat tu, dio ngeraso kesian. Dio ngerawat wong tu terus mbalut luko-lukonyo. Laju wong Samaria tu naikke wong yang sekarat tu ke keledainyo, terus digawaknyo ke sikok penginepan di mano dio ngerawatnyo. Pas besoknyo, wong Samaria tu mesti ngelanjutke pejalanannyo. Dio ngenjokke duit ke wong yang betanggung jawab di penginapan tu, terus ngomong cak ni, "Jagolah dio, terus amen duitnyo kurang, kagek aku ganti pas aku balek lagi ke sini." Terus Yesus betanyo ke hakim tu, "Cak mano uji kau? Yang mano dari ketigo wong tadi yang kau pikir jadi sesamo dari wong yang dirampok jugo digebok itu?" Jawab hakim tu, "Wong yang nunjukke raso kesian tadi." Uji Yesus ke hakim tu, "Pegilah, terus gawekelah cak itu jugo."